Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel biak tun rui neihlamei thuanriu ta re. Asai, Chagabu tarik 19 kum 2026. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nsam da khou. Tamenglong, January tarik 18. Rongmei Baptist Churches Council, Tamenglong Zone tuang Railiangmei Youth Festival, asai January tarik 19 tingzin rui kahow puni the. Kumna January tarik 21 nungc nganvlou dat puni e. Chiuluan Baptist Church ruina kaibangpou swna ZBCC NEI, Christian Centre, ITS Campus, Chiuluan khou tat kai nimei Youth Festival tei Life, Love, Inspired, Freedom, Experience twmei theme khou tat kai puni e. Youth Festival khou hei gaychamv seminar, meilap akhiammei, palup talihmei, talent show khatni luzam suanmei ganv nai puni. RBCC Tamenglong Zone khou rui phwamling 58 tuang chabuan nunc rui guang kariuna tat kai nimei ngai khou hei chabuan 7 daw rui guang tangclou puang e twna lwmgay bam e. Youth Festival khou hei Reverend PR Damthanlung, President, RBCC ruina thowpou, Dimguang Rongmei, Associate General Secretary, Social Mission, RBCC, Kaninggay Riammei, Chairman, CHI khatni Zaenghiamlung Panmei, MLA, 53 Tamenglong AC kaniw ruina resource person khatni katiuloumei lat salou puni e. Reverend Dr. Rathaipou Riammei, General Secretary, RBCC le Reverend Dr. Timon Phaumei, Pastor, RBCC Centre Church kanei ruina speaker swlou puni. Rongmei Gospel Music Association ruina nuh gaymei lu azuh sualou puni e. Mi teina hamhna Rongmei chabuan nunc tuang mung khou hei United Baptist Church, Zeme Naga Baptist Church khatni Inpui Baptist Church rui program khou kadamla nchamlou puni twna Media and Publicity tuang cham rui tithay kan e. New Delhi, January tarik 17. Union Home Minister Amit Shah ta former Manipur CM Biren Singh rui Friday nungc zingbangc nianmei ganv khou Amit Shah kai khou ariu kan the twna lwmnuhmei cham rui tithay kan e. Meeting khou tei Manipur tuang government kasiamh dat nimei lam khou kaphian bam nuh e twna sa kan e. Amit Shah ta N Biren Singh rui ariu kanmei lam khou tabui si kaphian kan cho twmei official statement BJP hamhmei thei Union Home Ministry rui asai nganv tiipat makna bam di e. Kumna meeting tei khwang khat daw tat kai kan e, meeting tei zingbangc khwang 10 tang tat kai kan tuang e twna sa kan e. State government nai dat nimei khou tabui taanv taanv khang kage nai cho twmei lam khou kaphian kan e twna sa kan e. Official cham theilayna government kasiamh dat nimei khou timeline thu tiilou kanmei tuang mak ge khatni CM thau ta kadah dat khang cho twmei ni sa nthan kan mak ge tiki popular government nai dat khang kage naimei lam thu kaphian kan e twna sa kan e. Noney, January tarik 17. District Health Society Noney le Mukti Village Authority rui kariuna Mukti Khullen Nungba Subdivision Noney District khou zaeng nei nei January tarik 16 khatni 17 tuang free mega health camp tat kai kan the. Health camp tei Dr. Azin Maringmei, CMO Noney rui zaymei bangc khou tat kai kan tuang e. Health camp khou tei doctor 11 kazauh kan e khatni dental surgeon, nurses, paramedical staff, ASHA rui naumei 450 ta ravzauhlouna humanitarian services tei talou kan e. Kumna pu ni nsa khang nzan pat kan e. Free mega health camp khou tei naumei 113 ta ultrasound zauclou kan e. PMJAY cards mansei 24 rui register sw kan e. Kumna gaanv 785 ta blood sugar level, hemoglobin, ABO, blood grouping, HIV, HCV, HBsAg, malaria, dengue, scrub typhus, typhoid or typhoid test swlou kan e. Mi da khou health camp tat kailou kanmei khou Mukti Khullen tuang nammei nunc rui District Health Society tuang medical team ta thuanckumei ndauh kan e. Kangpokpi, January tarik 18. Manipur latlu May kum 2023 khou kahow kanmei ganv khou Cassette Avenue, Imphal East khou lungc bammei Nengtinghing Haokip ta Checkon khou Meira Paibis rui changding thingna nim kanmei tang, Langol khou Arambai Tenggol khang nsinlou kanmei tang gang rapes khou rui gay pat dat ngam makna ravzauh bammei January tarik 10 nungc tei rui mak kan the twna sa kan e. Nengtinghing Haokip ta gang rape sw kanmei tei May tarik 15 kum 2023 khou e. Kumna kata Muslimmeipu auto rickshaw driver rui kalou kan tuang e twna sa kan e. Nengtinghing ta ravzauh gay tat ngam makna mak kanmei khou COTU rui lung hamhmei ndauh kan the. Nengtinghing Haokip tei tingkum 20meipui Saikam le Hingnei Haokip rui puanmei e. Nengtinghing tei Apollo Hospital Guwahati khou medical treatment tat kaina bam tuang e. COTU theilayna mi kumhmei simei taanv ntumei ru khou talou bammei hei communities guay rui condemn sw khang kage nai e khatni ntumei gun ngaklou ngam makmei nunc ru khou tanmei dandi tiilou khang kage nai e twna sa kan e. Kumna Nengtinghing theihmei lam khou Indian Penal Code tuang 354, 307, 364, 376 khatni 506 section khou FIR lodge swlou kan the. Mi tei Scheduled Caste, Scheduled Tribe, Prevention of Atrocities Act bang khou e. Tamenglong tingnai luan, Chagabu tarik 19 kum 2026. Lauthuan kalaan tingzin neih nai e, zingbangc tingpuk nthan e. Chagabu tarik 20 kum 2026. Louchuan kalaan tingzin neih nai e, zingbangc tingpuk nthan e. Meic kaguayna king nchuina kingloumei khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bak twn rui kanganv mak nga thuanc ku e. Asai khang thu cham hei khou rui nganvlou the. Nthuan louchuan khwang ruh makhai keimei ganv rui king nchamh dalou khou thuanc ku the.